Oke, ini burung berhasil kita jinakkan ya. Ini burung masih hidup. Oke, sekarang kita kembalikan dia ke kandang ya. Waduh, pintarnya dia ya. Ya, burungnya ini ya. Nih. Sekarang kita kasih ke kandang ya. Oke. Asik. Ya, itu dia udah balik ke kandangnya. Ini ya burungnya. Oh, ini kandangnya udah terbuka nih dia nih. Oke. Jadi tipsnya itu kita harus ajar dia di tempat kosong agar bisa jinak. Kita keluarkan, kita ajak bermain, kita ajak mandi. Ya. Terus mulai ada perubahan kita ajari. Disitulah dia bisa jinak. Jadi seperti begini kita ulangi ya. Seperti ini. Terus kita begini ya. Kita kembalikan ke kandang ya. Iya. Dia lari. Yuk. Jadi tips dari David dulu. Terima kasih.